E' bello! E' bello! E' bello! AAAAAI! Sankato! E si fa cliccate Gaitana! E' bello! E' bello! E' bello! E' mortiato, Gaitano! T'era a baleare! Va Makeshyn es decir... ...Ivo L hilloo! ...Más uno stav Worro! ma solo stare che stanno facendo lo bello fermo ora è roba avuta, vieni, mi sento?